Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Sonia Berlon Pacheco, Ma'am Lita Yap Aguirre, kay Sir Pedrito Perez, kay Sir Max Biron. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo nganyang pong aldaw kita nin Webes na Thursday. Petsa 6 na kita ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2025. Sir Renz Luna, good morning. Sabayan po nindon sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Magore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po, so may mga kumpleanyo ngunyan, November 6. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre tabi, Ma'am Helen, aka Tak. Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon. Ang tugon ko tabi, pag dahi imbitado, dahi magduman pag dahi imbitado. Saropan tugon, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na tasya man sa napon nakakaram. Kaya, amen. Thank you, Lord. Bang sa samuya. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging po sa imo. Patawad na kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Serbisyo asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxey. Si Mr. Hardy. Sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live the live! Kunyang pong aldaw kita ni Nuebes sa Nobyembre 6, 2025. Siyempre live na live po kita sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. Net TV. 13 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning. Good morning tabi Ma'am Joy Cargullo. Siyempre sa mga nakaantabay na sa tuya ngunyan, Webes na po. Asais kang Nobyembre taon 2025, kaskaso na naman ang aldaw.
kasing kaskas kan mga bagyo. Taod-taod tabi mga tugang ha, tamay pigtututukan kita. Nasa luwas pa kang par, ining aapudo na bagyong si Uwan. Posible na maglawag sa par Biyernes o kaya Sabado. Kaya magpreparar. Mahagip ang Bicol region. Ay naku tabi, Ma'am Joy, bata susakuyang mga pananumduman na talong. Nagtuturbo-tubo, nagbuburak-burak na. Paano daw ito? Saan ko daw ititarago? Ha? Ma'am Joy, baka pwede kong itago muna dyan sa Indo. So, sa kuyang matalong tapos malada. Nagbururak na. Sayang man kay ito kung rapong gason. Lamang kitang panggulay-gulay. Oy, makayog tong mga bareta duman sa Cebu. Aram nindo mga tugang sa Cebu, nasa 114 ang body counted na gadan. Iyo, 114. Ang 117 plus 117 na missing. Yugon mo yan. Ang accounted na gadan is 114. May missing pang 117. Yugon nindo yan. Grabe so nagadan diyan sa Cebu kang tuminama si si na nga ni subag ligawin na daw ang bagyong lalingawan ko na si Tino. Mario si Padi, grabe mga maray na harong rin narapunggas. Kaya sus Mario si Cebu, Lininog, ngunyang Binagyo, ay inay. Ano na tayo? Grabe adi. Pwera kan makukusog na paros, binaha pa. Kaya talaga kipinaligtas Diyos ko Lord, katawad tabi. Linga na po nangyayari sa tuya. Kaya kay puwantang magpreparar man. Tailinga na po nindo. 117 pa. 117 ang missing. Ang body count na nagkarulunod, 114. Grabe yan. Kung mahiling ta sa mga bareta, talagang winas out. So ibang lugar dyan sa Cebu. Mario si Padi, pag-arog ka tigruluya ako pag magpaparahiling ako kibaritang mga arog kayan. Anon mga riparo tangon niya na Webes, mga tugang si Provincial Director Police Colonel Noel Nunez may patanid po sa mga Chief of Police sa probinsya kang Albay na dainanggad pagtugutan ang anuman na klase nin mga illegal na sugal digdi po sa sendang mga area of responsibility ipapautob da ni PD sa iyang one strike policy. So si Upik ang ligaw nasampula na tinanggal sa posisyon niya may kapabayaan sa iyang komandansya. May nadakop so intelligence dyan sa probinsya nin illegal gambling dyan sa ligaw. Kaya
natanggal sa COP. Mga kis, kumatay dyan sa Indo. Ano nga yan? Kumusta ang illegal gambling dyan sa Indo? Ngaya pidi, ang illegal gambling nga digdi sa mo yan ngaya peaceful eh. Peaceful da. Kumusta nga dyan, Chip, ang illegal gambling dyan sa Indo? Peaceful nga yan. Pangyari. Sige ta pagre-restoryan tama ng tatawad and sa agay ki power pagkani igwa ki scheduled ang NGC pinin power interruption dyan sa Tabaco and Malinaw substation alas 6:30 sundal alas 6:30 nin Banggi 12 oras kaya sa mga nakakonektar dyan sa substation kan Tabaco and Malinaw da kamo kuryente sa aga Biyernes. Hey! Sige yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga pagurulayan ngunyan. Tapos tatawad ko ang linya kang pag-asa ha. Aramon ta ining bagyong Sitino kung hay na. Tagaripaluwas na ini sa Philippine Area of Responsibility and iniman palaog naman. Ining pigbabantayan na LPA na posible na maging super typhoon. Ramontayan sa pag-asa. Yo, alas 7:20 na. Kung tatabi mo na ang linya kang pag-asa, maray so mga kawani ng gobyerno ta maamay da sa bonus. Sana all. Yo, nasa linya na ang pag-asa. Oy, pag-asa, good morning tabi, pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo sa mga binabantayan nating bagyong Sitino at itong tropical storm sa labas ng ating PAR mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin at Advisory kaninang 5 a.m. Para sa update natin dito sa bagyong Sitino, tuluyan na itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw, 12:30 a.m. po, at patuloy na itong kumikilos palayo ng ating bansa. Pero sa ngayon, kahit nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility, dahil sa kanyang kalawakan, meron pa rin tayong tropical cyclone wind signal na nakataas dito sa may Kalayaan Islands. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa ating bansa, inaasahan po natin dulot netong trough or yung extension netong si bagyong Sitino, posible pa rin ang mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Palawan, pati na rin dito sa may Occidental Mindoro. At kung makikita natin sa satellite imagery natin, meron tayong mga kumpol ng kaulapan dito sa may Aurora at Quezon. Kaya dulot pa rin netong trough netong si bagyong Tino, yung extension po niya, mataas din ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito. Para naman dito sa may Batanes, dulot ng northeast monsoon or amihan, posible po makaranas sila ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan. Makikita din natin dito sa ating satellite imagery, meron po tayong mga kumpul ng kaulapan dito na nakatapat sa may Cagayan, kaya inaasahan natin dito sa Cagayan, makakaranas din sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot ito ng shear line. Para naman dito sa Metro Manila at malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, makakaranas naman po tayo na maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Sa ngayon, wala pa naman pong direktang epekto itong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa track netong si bagyong Tino, patuloy na nga po itong lumalayo ng ating bansa at napatungo na ito sa Vietnam. Pero nananatili pa rin naman po siya sa typhoon category. At dahil nga po sa lawak niya, meron pa rin tayong tropical cyclone wind signal number 1 dito sa may Kalayaan Islands. Pero habang papalayo ito ng ating bansa, posible na rin po tayo mag-lift or mag-alis na rin ng tropical cyclone wind signal ngayong araw. Wala na tayong taas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayang mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat na maglalayag dito sa western section ng bansa po natin. Dulot nito
makakaranas pa rin po ng malalakas. Paminsan-minsan na malalakas na bugso ng hangin, dulot netong si Bagyong si Tino na palayo na po. Update tayo dito sa binabantayan natin bagyo sa labas ng ating PAR. Sa ngayon po, nag-intensify ito kaninang 2 a.m. into a tropical storm category at meron na itong international name na Fung Wong. Ito'y huling namataan sa layong 1,715 kilometers east ng northeastern Mindanao at may taglay na lakas na hangin na 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Para naman sa magiging track na itong si Bagyong tatawagin nating uwan pag pumasok ng ating PAR, nakikita natin posible ito mag-intensify into a severe tropical storm category bukas po at nakikita din natin posible rin ito rin bukas mag-intensify into a typhoon category bago pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. At dito, makikita na ito'y mag-i-intensify pa. Ito a super typhoon category bago mag-landfall na posible dito sa may northern or central Luzon. At dahil sa interaction niya sa ating kalupaan, bahagya po siyang ihina bilang isang typhoon category. Pero para sa mga kababayan po natin, ang typhoon category ay malalakas pa rin po ang mga hangin na dala po neto. So wag po tayo magpakampante at earliest po Friday po sana naghahanda na po ang ating mga kababayan dahil posible na po tayo magtaas din ng mga tropical cyclone wind signal, storm surge warning at mga gale warning pagdating po ng Friday evening or Saturday po. So yun po para sa mga kababayan po natin lalo na dito sa Luzon, iba yung pag-iingat po para po dito sa magiging next po nating bagyo. At sa mga kababayan po natin dito sa Kabisayaan, posible din po makaranas din po sila. Kung magiging malawak po itong bagyo po natin, posible po mahagip din po sila ng mga rain vans. So makakaranas din po sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan at mga malalakas na bugso ng hangin. Ayan po muna yung update natin dito sa mga binabantayan po natin bagyo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, kasing sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon si Tino Oto paluwas na kang PAR. Grabe so pinasaway ni Tino dyan sa may parting Cebu and Bisaya. Grabing distroso. Ngunyan, uni naman si Uwan. Uwan, huwag ka na Uwan pasaway. So, dapat sa aga magpreparar na. Sa posibleng sa aga maglaog na sa Philippine Area of Responsibility. Ining sa tuyang pigbabantayan na bagyo na. Paglaog pa sana sa PAR bagyo na. Dati nang makusog tabi, Ma'am Joy. Yan. Mga local government units. Yan sa barangay. Reparo, asikaso na tabi ka mo. Maray na baga so preparado sa nakita kita magkampante tagari. Maski pero paano, medyo oritaas man sa may parting Bicol pero hagip tabi kita. Yan naman mag-relax naman sana naman kita. Sana de kita maarob duman sa Cebu. Yuguyugod mo an ngunya na pagkaaga 114. 114 na tabi Ma'am Joy ang gadan na bilang. Tapos igwa pa kinawawara na 117.
Yugon mo yan. Ha? Ako na bagay ini. Karaw-karaw na pahit ini. Labigatos ang gadan. Ang iwinalat mga tugang ni Tino dyan sa Cebu. Iyagyang pa sa nakanlinog. Uya na naman, subagyo na naman. Sus Maria Josep talaga di. O di paano kiniday man kita kibang magi ni bukod di mga jiman para sa inda. Iyo. Yun sana magiging tabang tata. Paano man kita makatabang, tius man kita. Mga G na sana itong nawawara, sana magkakurua. Pati mga lunadan bagabar, pagkaan rulubog duman. Pati sa mga lunadan, nagkarulubog sa baha. Mga harong, maski mga second floor na harong, mga konkretong harong, nagkagaraba di. Matindi, so tama. Kaya tabi mga tugang, kita digdiyo, ngunyan, may nagbabadya na route ki panahon. Kay puhan tatabi mga tugang na maghanda. Yo, sige. Alas 7:30 na. Serbisyo asin reparo. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya tabi sa mga naghahanap kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, get well soon man tabi. Parehas pa lang kita tinamaan. Kang nauusong trangkilo. Sige, pagaling ka tabi, Madam. Ingat po, Permi. Siring man mga tugang ang programang nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako sa waiting, tamadadakop kamo. Dahil pwede digdi sa Albay ang illegal na suga. Lalo na weteng. Nadarakupon kamo. Yo! Yan tabi mga tugang, mga kabayanan, mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Good morning, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. May gusto ka sa tuyo, sabihon mo na tulos. Iba Alas 7:32 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. kita, Dahil po magharali talagang mabalik po ang programa. nakaman. Kalipas lang pwedeng importante sa ng pagiramdam. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na mapukua sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, katabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makua sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927
0941-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba magsayaw ng cha-cha? Alas sige tabi mga tugang, alas 7:34 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Pasensya na. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Alba. Maraming thank you po. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugararian sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Anong saya, diba? Webes po kita ngunyan. Nobyembre 6, 2025. Kaya ano pa pigalata? Pero diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Naman pala. Sige tabi, Ma'am Joy. Alas 7:36 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mag-arasikaso na. Ano nga yung mag-arasikaso? Mag-arasikaso na tapa nun tayan. Oras di piligro na naman, mapangugto na naman. Ang wara sa nangaya talaga sa tuya. So, papa, ayun, mali yan. Kahit siya na. Ang importante nga, buruhay. Yo, di, yan tabi mga tugang igwa kita kipig babantayan na tigkakahadita na naman. May mga kakadita na naman kita. Bata pag-arog kay ni Gariday na kita bagaso nakakahiro na pag-iisip ta na nahiling tangon yan sa mga bareta baga. Madali ha. Madali sana ta may ayuson sana kita. Pag nahiling tabanga sa bareta na arog ngaya kaya hilingan nindo, pag nahiling ta so bareta natatakot na kita, nahilingan nindo so duman sa Cebu, lalo na kung nahiling ta sa mga bareta, ilinga po nindo maski so mga maray na maski mga maray bagang harong, ilinga po nindo talagang nagkagaraba, nilamon kang baha. Iling nga tabi nindo. Kaya so iba sa tuya, nagkakaradit na. Although kita digdi sa Bicol, pero may kita bagatig tatamaan, and saranay na kita. Siguro sa mga aki ngunyan, sa mga araki pa, day pa ninda nagkamarati sa mga makukusog na bagyo. Si Aruka ni kay Ma'am Joy, na medyo matuas ako si Ma'am Joy kay mga pirang taon, dakol ng inagihan ining bagyo digdi sa Albay, kaya aram niya na kung gura no kakusog ang mga bagyo. Sabi nga ni kan susarong vlogger na taga-Naga, super typhoon ka sana kami ngaya mga uragon.
Nagpapamahaw kami ligding ki mga bagyo, super typhoon o kaandag mon mga sobra pang mga typhoon ang tigpapamahawan man digdi sa Bicol. Ta kami mga Bicolano, mga uragon kami. Di ba? Oh, sanay na sanay ang mga Bicolano sa bagyo. Pero dahil pa kita ki masyadong eksperyensya pag abot sa tubig. Hilinganin do duman sa Cebu. Talagang pag may tubig, may problema. Lalo na pag linabawa na suharong nindok ang tubig, ay may problema na talaga yan. So, saro sa mga kadakol ang mga nagkakagaradan dahil po sa tubig. Dahil sa tubig. Kita ay nagyan kita ki mga makukusog na bagyo, pero dahil man kita magaso grabing binaha. Bako na ngunyan ang baha, ngunyan iba na. Kaya ito nagbabaha hanggang sa na siguro paiksan ang mga baha. Ngunyan, iba na ang baha ngunyan. Tiga-abot na ang second floor kang harong. Iba na. Kaya ito ang baha, madaliun sana, magupa. Ngunyan dae. Kumbaga nag-upgrade naman sa mga baha. Kaya ito ngaya hanggang sa napaliog, palabaw ang baha sa tawo. Ngunyan, palabaw na sa building. Nag-upgrade naman sa mga baha. Kaya pag may baha, tabi, may problema talaga. Arog ngunyan, dakul pan missing. Dakulon ang kaipuhan, pasiririg na duman sa Cebu. Mga tropa kang Armed Forces of the Philippines para tumabang duman sa pag-rescue kang iba pang nagkakawarara. Kadakol pa, yugon mo yan, 117 ang missing na mga persona. Ang na-account lang is 114. 114 initabi accounted na gadana, mga nagkarulunod. Plus 117 patabi sertopi ang pigaharanap. Yugo nindo yan. Kaya dahil ka kan matakot na kita digdi sa Albay, kita digdi sa Bicol, may palaog kitang bagyo. Dahil pa naglalaog sa Philippine Area of Responsibility, makusog nan dati. And pag ruminani na inidigdi sa kadagaan, mga tugang, sa itaas kang Bicol region pero hagip kita, hagip tabi kita, hagip po ang Bicol region duman sa cone of probability. Hagip kita, ibig sabihin laog kita duman and mamamati ang takong gurano kakusog ang bagyong posibleng tumama sa tuya sa mga. So kaipuhan ta talaga ang mga G na sana pag-abot dyan sa dagat kining sana pag-abot kining bagyong ini dyan sa dagat, may mga pagbabago pa. Sana tabi. Sana tabi malusaw na sana ini o lumuya man lamang na dahi man kita pakagrabihon kung ingkaso. Sige tabi, Madam Maylin, good morning tabi. Ingat po. Hay nako. Grabe na ano palan, parehas kita talaga. Sige po. Sige tabi. Kopya. Parehas kita palang tabi, Madam Maylin. Nagrugi man ako. Medyo pasalamat nga ni ko tabi mamalo ta. Okay na ngunyan. Medyo magian-gian ang pagmati ko. So, gari baga mababatak ang payo mo tapos ang bilog na lawas mo. Gari kasuluminaban kay Manny Pacquiao na naka 12 rounds ka. Araw ka sunamati ko. Dahil ko masabutan so payo ko gari baga sumapasao ng baso.
Iyan usong niyan daang trangkaso. Nag-level up na rin sa trangkaso niyan. Matindi na ang tama. Iyan usong niyan kasi transition kang panahon. Palaog na si amihan. So taglipot kaya arog na kaya. Siguro tabi Madam Maylin parte na siguro ni kang nagkakaedad na kita. Ako unta na ngaya. Sige, nagkakaedad na kita. Pero dahil kita nagugurang, nagkakaedad sana. Nayo. Today man ki tawong nagugurang, nagugurang sana da karabaw. Di kita nagkakaedad sana. Siguro arog talaga kan tabi Sir Tupi. Mamalo. Pag nagkakaedad na, arog talaga kaya. Pero tama ito sa pigsasabi kang Pag-asa na dapat sa aga Biyernes kay puhanang magprepararaan sa tuyang mga nanunungdan. Ayo. So dahil man siguro kimaraot na magpreparar kita. Dahil man siguro kimaraot na magpreparar kita. Nganing pasiguro sa nanpahit. Ayo, tabata mapasko. Paano kayo ni? Mapasko na tabi Tupi. Pag tinamaan pa kita ki bagyo, hinda sana kung magiging maliwanag ang Paskuta. Serbisyo asin reparo. Okay, 15 minutos tabi bago mag alas 8. Digdi kita takasuod mga tugang nagpaapod nin press conference si Police Provincial Director Noel Nunez. Minamaray pa man sa natabi ako sir, sabi ni Tupi, yugod mo yan. Para reyes pa lang kita tinaramaan. Ibig sabihin, dakol mo niyan talaga so mga nagkatarang kaso. Baka yun ay nisupig sasabing virus. Baka daw. Virus. Makusog pati adi. Dati-dati baga ako pag kuro kalintura ako tapos pituro trangkaso ako 3 days rimatin ang sako. Buda de ako nagogroging maray so de ako so talagang obligado kan pahigdaon. Kay puhan mo talagang humigda tapos de ka makakabuhat. Matindi. Baka yun sa tigsasabing virus na ito. So kang ino ang apod kang COVID-19. abo na giraray na po doon na COVID ta. Baka laugan naman ki mga korapto. Ay, Jesus Maria talagang Pilipinas kung mahal adi. Okay, sige. Di parahay na sa natabi parahay na sa natabi. Dakulsan ng tubig, sabi kan doktor sa kuya. More water lang. Yung maligam-gam. Makakatabang po yan. Naninday kita ma-dehydrate. Bata, day nga ni kita day pa kitang panlasa tabi Sir Tupi. Maski sumasiramon mong barbecue, baka day lasa pag kinakan ko. Kaipuan muna ganyan, mga more on prutas. Wala panlasa. Talagang grabe so tama. Malainon mo ya ko na nga ni ipakilo so abo ko. Malman ang gadang kilo kan ngunyan Sir Tupi tabata siging oran dahil man nakakabalad kang abo so pagparatuyo. Malman ang gadang abo niya. So tinapangani ang tinapangani ang 1/4 sanggato so abo pa daw. Mas mahal iyan. Okay, balikan ta so ginibong press con kasuod ni PD Nunez. May pagirumdom sa mga chief of police digdi po sa probinsya kang Albay na daida tabi nindo pagtugutan ang anuman na klasing sugal, illegal na sugal sa saindong mga area of responsibility. Ano nga yaning mga sugal na ini? Inutunta duman sa bukis.
pigbubukis so STL. Ay gubaga kita dyan na nahiling na nagpapataya so Royal Fortune niya na pigapod, naka-uniform. O yan so mga legit. Pero kung may nahiling ka mo dyan na nagkukurit sa papel, sa coupon band, waiting iyan. Iyan so illegal. Iyan so illegal. Ano pa? Waiting, bukis, sugal, tabi primo, bawal ang sugal. Bawal so magsugal ka mo dyan sa harong nga ni bagatig dadarakop. So ngaya, nagrelibang-libang man sa nangaya. Ngaya, ang password nga ni kang iba dyan. Ngaya manay, ma-module kita. Ito pala, nagtuturong it's. Primong Wilson. Nagtuturong it's. Bawal po yan, dakupon po kamukang pulis. Iyo. Ano pa? Tupada. Burulang. Suhubod. Ano yan? Illegal yan. Oo, legal yan na ubod na yan. Sumanok bagan karalbo. Iling mo man yan si Primo man na. Pati nga kita, tigdadamay mo pa. So mga manok bagang dae na ki mga buhok ang payo. Tapos piglalaban andyan na perang oras ki balbalan. Ano yan? Illegal yan o legal? Pag ngaya may pusta, pag may involved na pirak, sugal iyan. O di ibig sabihin, sugal iyan na tupada tabi, ay tupada. Ubod. Ihadang Chairman Jodelyn Calyo. May patanid ang Provincial Director na ipapautob niya ining pigaapod na one strike policy. Sa mga chief of police na pagkamutabi na dakupan sa area of responsibility nindo, ibang unit ang nag-operate dyan sa lugar nindo, na may kapabayaan na tigtotolerar nindo ang mga illegal na sugal dyan sa lugar nindo, matatangkas kamo sa pagka-chief of police and posible kamong mahampang sa kaso administratibo asin kriminal. May nasampulan ng chief of police sa Ligao. Sa Ligao, although nag-ooperate man sa Ligao may duwa nga ni manandin ako puon kang magtukaw si PD kang Agosto hanggang ngunya na Oktubre. Nakaduwa man kidakop manungod sa illegal gambling. Ngunyan, may nadakop naman sa Ligao na daing pagkaaram so PNP dyan sa Ligao. Ibig sabihin, may kapabayaan sa Ligao City Police Station, command responsibility ni COP, ta nag-operate sa ibang unit, sa intelligence unit kang probinsya, nadakupan na may illegal na sugal duman sa Ligao. O kaya nabukulan sa chief of police, nirelieve, tinanggal sa pagka-chief of police. Kasubanggi sa presscon, ang may pinakadakol na nadakop na may mga illegal na sugal sa tabako PNP. Number 1 sa tabako PNP sa mga dakol ang nadakop na mga illegal gambling. Ang hapot duman, natangaya ta so chief of police kan tabako, dahil na-relieve, dahil natanggal. Sabi ni PD, dahil man ngaya kibasihan, natanggalon so COP kang tabako. Kasi, so COP kang tabako, asin so tabako PNP, puga-puga ang pandadakop nin mga illegal gambling. Ang tatanggalon ta sa nangaya, so dahil nagpe-perform kan sa indang trabaho, napigtotolerar ninda o kaya baka pigpoproteksyonan kang COP, yang mga illegal gambling nandyan sa kada munisipyo.
pag nalusutan nga yan kang unit me, as in ibang unit, halimbawa NBI, intelligence o kaya region, may nadakop dyan sa areang iyan na may kapabayaan ang chief of police, ay si COP matatanggal sa iyang pwesto and posible siyang makasuhan. O kaya palang tabi so Tabaco City Police Station, dahil man matatanggal si Colonel Cirillo dahil dakulon so sa indang accomplishment pag-abot tabi sa pagdadakop kan mga illegal gambling sa syudad kan Tabaco. Pero ang Tabaco ang may pinakadakol na dakop manungod sa illegal gambling. Yo, kaya ilinga po nindo, ang patanid kang provincial director kang probinsya ni Albay, ipapautob niya ining one strike policy. Primo, halimbawa dyan sa Indo sa Malinaw, tapuga-puga dyan ang patupada. Ang patupada palantabi, maski iyan igwa ki resolusyon ang barangay, may pagtutugot ang sanggunian. Pag iyan tabing tupadang yan o kaya nagpabulang kamo, bako nindo ginibo sa lisensyadong bulangan, iyan po illegal. Halimbawa mapista ngaya sa Labnig, diyan kara ihadang Chairman Jodelyn Calyo, nag-request si Chairman Jodelyn Calyo na mapa tupada sinda diyan sa barangay. Maski may resolusyon sinda, maski may pagtutugot ang sanggunian bayan, illegal po yan. So dapat databi kung may arog kamo kaya na plano, gibuhon tabi nindo iyan duman sa license cockpit arena. Yan ang legal. Yan ang legal. Bako na malag kamo dyan sa barangay nindo, kikudal-kudal, dyan ka mo magpapatupada. Iyan tabi, illegal iyan. Dadakopon ka mo dyan. Ngunyan, pag dinakop iyan kang ibang unit, ta siyempre si COP na mandakopon iyan ta. May resolusyon nga ni. May resolusyon, o kung ano pa man. Ang problema kung ibang unit ang dumakop, pati si COP nindo damay. Matatanggal si Chief of Police nindo dyan. Pag iyan nadakop, illegal tabi iyan. Igwa nga na ako nahiling pigpost papatimbiyo sa social media. So nagturo pa da primo. Ika primo, sige gari nagtutupada ka primo, pumakare ka. Tapag nadakop ka kang sa tuyang mga otoridad, diyan ka magtutupada sa prisuan. May nahiling ako sa social media, biyo papating tigla live so tupada. Urugmahon pa. Biyong tigla live so tupada. Kung may diferensya man ini, imbis na ding ebidensya, linaib pa. Pigpost pa sa social media. Tapos ang kinabantaya ko kay ni. So ibig sabihin, mga tugang, pigtutulirar sa naso illegal na tupada. Day man din ako. Arog ko ta kay to, ebidensya na bagay ito kang pulis na may nangyaring tupada kang arog kay nita. Yan nga lilinaib. Pigpost pa sa social media kung si Sayso nagsintensya, kung si Sayso nagpurustahan na hiling duman. Ibig sabihin, kung ito din ako, rimate ka ito sa Chief of Police. Pati si Chief of Police, rimate. Matatanggal sa iyang pagka-Chief of Police nata. Igwa ki illegal na pigigibo dyan sa imong area of responsibility na dai mo mampig aaktibaran. Yan so pigsasabing command responsibility. Although dai man nga dyan tigsasabi na direktang involve ang mga Chief of Police. Dai man direktang tigsasabi pero may hampangong problema ang mga Chief of Police. Pag nadakupan ka mo dyan sa indong mga area of responsibility.
iyo tabi. Kaya iring habi ka mo. Ang provincial director sabi ni PD Nunez Tabi Primo na ang Albay ngaya day ngaya ki illegal na waiting digdi. Kurang waiting da sa Albay. Iyo. Kaya papaigtingon ngunyan ang pandadakop kang mga illegal na sugal digdi po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo. Yo. Sabi ni Primo, day man niya nagkakadarakop ta mga marabason minadaralaga. Mga marabason minadaralagan ang mga so mga nagtuturo pa da. Burong karas tulos Primo day pag may nagdadako. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking walang ibang ayaw ko nang mag-isip. Sige tabi na. Chan po duman sa programang So Tama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabako yo. At siya na lang sa iba. Sana'y huwag magbabago. So paaram na tabi muna kita digdi sa programa sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Get well soon tabi Madam. Ingat po pirmihan. Kahit na hindi Pasko, Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda, iliw, apoy lagi. City Councilor Riner Burse, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Sa pangaran ni Maestro Nila Duon, kasabay dyan si SM Sertoni. Sa sendo po gabos mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to pakipalo, like and share na lang yan sa tuyang programa. Nganing mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. At yan naman kita sa programa 10 to 11 sa programa So Tama San. Ikaw pa rin Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. ang aking kapiling. Serbisyo asin Sa reparo. mga araw pang darating. Laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi
na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.